komið sæl og gaman að vera hérna með ykkur á þessu fallega stað. Fyrst svona pínu hugleðing, hafið þið pælt í því að eitt helsta vandamál í varðandi jörðin okkar og hvernig við erum að fara með hana er hvað okkur fjölgar mikið. Mannkynið er orðið allt of stórt og það voru svona vissa vonur að mannfjölgun væri að dragast svolítið saman og fyrirluta þessar aldar en svo núna er þetta þær vonir pínlutið að bresta. Þannig að mannkynið er orðið of stórt, við þyrftum að vera færri en við að landsbyggðin við erum alltaf að reyna að vera fleiri. Og er það kannski bara andstætt náttúrin að við viljum vera fleiri. En ég vil nú meina að þetta er eina þeim sérstöðum sem við höfum sem land að við megum ekkert vera mikið færri. Þá myndi samfélun okkar degi út. En þetta er allt öðruvísi víða lönd, eins og í Japan og eitthvað slíkt, þar sem fólki fækkar. Það er ekki slæmt og það var ekki, mér svolítið skrítistundu þegar það talið sem eitthvað sérstætt vandamál að fólki sé að fækka í Japan. Svona í jarðarsamhengi þá er það bara ágætt og það er bara mjög gott á fleiri stöðum þar sem er svona mikið þéttbýli að fólki fækka í. En það er öðruvísi okkur, við erum fá í mjög stóru landi. En ég ætla hérna að tala fyrirhugaða uppbyggingu í einni landsbyggð og landsbyggðirnar eru margar og mismunandi. En hún gagnrýnd þessi framkvæmd út frá náttúruverndarsjónarmiðum. Og ég ætla að tala hérna bara eitt atriði sem lítur á þessari framkvæmd og það er raforkukerfið. Og þessi framkvæmd er Hvalárvirkjun. Og hérna sjáum við hvernig flutningskerfi raforku er á Vestfjörðum og Vestfjarðarkjálkanum öllum. Í raun og veru er það ekki kannski nema svona þetta svæði sem eru eiginlega Vestfjörðir. Það er svona þegar Vestfjörðingar eru kannski að leiða mig að það er ekki rétt. Það kemur hérna rafmagn frá byggðalínunni sem er kringum landið, kemur hérna inn í botni Hrútafjörðar og fer hérna yfir í dalina og áfram og þessi lína hérna heitir Vesturlína. Síðan tengist hún hérna yfir í Mjólkárvirkjun og þaðan eru tvær línur 66 kV annars vegar til Ísafjarðar og hins vegar til Tálknafjarðar. Keldeyri hérna og svo Breiðadalur hér. Og síðan er lína hérna reyndar frá Geiradal og hún er hérna til Hólmavíkur. Þannig að þetta svæði hér fær rafmagnið frá Vesturlínu hérna og við sjáum að þetta er allt saman einföld tenging, nema bara hér. Það er bara hérna sem er hringur. Ef það væri skorið á eina línu hérna, þá myndi samt vera áfram rafmagn. Hins vegar ef við skerum á línu hérna, hvað sem er, þá verður bara rafmagnsskortur. Að vísu eru hérna virkjanir sem flækjað málið svolítið og ég kem svolítið inn að þá eftir. En ef það er til það skorið sundur hérna, þá er bara allur Vestfjarðarkjálkin í rafmagnsskorti. Nú hérna sjáum við hvernig rafmagnið rennur eftir þessari Vesturlínu. Og þetta er árið 2017. Og hérna fyrir hluta árs, seinni hluta vetrar, þá er að renna hérna 20-25 megavött með þessari línu inn á Vestfjarðarkjálkan. Og svo er miklu minni notkun hérna í sumarið og síðan er miklu meiri notkun hérna fyrir hluta vetrarins 2017-2018. Og þumalputtareglan fyrir samfélagið þar sem er hitaveita er svona að það þarf svona 1 megavatt á 1000 íbúa. En þið sjáuð fyrir þetta samfélagið þar sem er lítið hitaveitur og bara mjög lítið hitaveitur að þetta er algjörlega önnur mynd. Það þarf svo miklu meiri raforku fyrir samfélög þar sem þarf að hýta húsin með rafmagni. Og þótt að sé að vera framleiða á östurum raforku, þá erum við að sjá hérna tölur 30 megavött fyrir svæði sem er ekki nema 7000 manns. Og hérna meðaltalið er þetta kannski 15-20 megavött og með framleiðslunum þá erum við að sjá að það er kannski svona 3-4, jafnvel 5 megavött á 1000 manna samfélag við þessar aðstæður. Já, auk þessa innflutningsraforku með Vesturlínu, þá er rafmagn framleitt í þessum landshluta
Mjólkarvirkjun er staðist, hún er að framleiða svona meðaltali 7-8 megavött og það þverárvirkjun við Hólmavík, hún er að framleiða svona meðaltali kannski 1 megavatt og svo er Hvestuvirkjun, hún er í engaeign, hún er nálægt Bíldudal og það uppsett afl 1,5 megavatt, ég þekki ekki hvað hún er að framleiða mikið að meðaltali, ég hugsa að sé undir 1 megavatti, en hversu mikið undir það veit ég ekki. Og svo eru minni virkjanir hér og þar vestara kjálkan. Og það eru líka dísilstöðar, það næstu 11 megavatti dísilstöði Bolungarvík og svo eru aðra minni víðar. Og þetta ekki það sem kallast N-1 kerfi. Þetta ekki, eins og ég sagði, þetta ekki kerfi það sem má skera eina línu sundur og samt gerist eiginlega ekki neitt. Það bara þessi litli hringur Bolungarvík Ísafjörður Breiðadalur, það sem N-1. Nú það eru styrkingar í skoðun, til dæmis að leggja línu milli Keldeyrar og Breiðadals og eða Keldeyri Mjólkarvirkjun Breiðadalur og hérna sem við mynda því, það þá milli þessar punkta hérna sem tengingin í Tálknafirði að tengja þaðan alla leið hérna yfir í Breiðadal og þá komin hérna hringur. Að vísu þýðir þetta að eða væri skorið hérna á Breiðadalslínuna þá myndi þetta samt vera smá vandamál því að þá er þetta komin svo langa leið hérna það eru spennu vandamál og svona tæknilega vandamál á því þannig að þetta leysir vandana einhverju leiti, kannski ekki öllu leiti svo væri þetta, og ég ekki með neina nákvæma leið hérna ég býst við að þessi hérna leið væri valin ef að væri farið í að tvöfalda línuna hérna bara milli Breiðadals og Mjólkarvirkjunar og leggja semst tvöfalda kerfið hérna frá Mjólkarvirkjun í Tálknafjörð þá býst við að þessa leið hérna væri valin eins og hér Og þetta í skoðun og umræðu en hefur nú lítið gerst og vesturingar er dálítið vannir því að það hefur verið að ræða málin og benda á eitthvað og svo gerist ekki neitt. Ég þarf ekki að segja ykkur frá því. Hérna sjáum við hins vegar Árneshreppin og þetta sést nú kannski svolítið ógreinilega hérna. En hér kemur lína yfir Trékyllisheiði og Steingrímsfjörðurinn hérna fyrir neðan. Inn í Árneshreppin, þetta eins fasa kerfi en þessir gulu hlutar hérna eru með, það eru þrír leiðarar, það hægt að vera með þriggja fasa rafmagn ef það tengt. En það sem sagt, Árneshreppurinn núna í þessari stöðu eins og flestir hérna hlutar Vestfjarða, þetta ekki tvöfalt kerfi. Ef það fer sundur línan hérna einhvers staðar, þá rafmagnsskortur eða bara rafmagnsleysi. Já, vantarlega bara rafmagnsleysi í Árneshrepp því að ég veit ekki til þessi dísil rafstöð þar. Já, og bara til að setja þetta hérna, þið áttu ykkur á því hvað þetta hérna Árneshreppurinn og þessi lína hérna í Trékyllisheiði, hún hér, niður í Steingrímsfjörðinn hérna. Nú, ef að Hvalárvirkjun yrði gerð, þá hún hérna, það væri vantarlega jarðstrengur frá henni hérna yfir í djúp. Og síðan tæki þar landsnet við og gerði nýja línu hérna inn á vesturlínuna milli sem sagt Ísafjarðar djúpsins og Breiðafjarðar. Og þá spurning líka hvað gerist í Árneshreppnum. Það þarf náttúrulega rafmagn á framkvæmdatíma þegar verið að reisa virkjunina og það eru svona nokkra leiðir til þess. Ein bara framleiða rafmagni á staðnum eða dísilrafstöðum eða einhver slíku eða jafnvel setja upp einhverja bráðabirða vatnsaflsvirkjun einhver litla eða eitthvað slíkt. Það líka möguleiki að leggja fyrst leiðarann frá virkjuninni inn á kerfið, hann komi fyrst, en mér nú sagt að það sé nánast engar líkur að sú leið verið varin. Og svo það náttúrulega sú leið að styrkja bara kerfið núna, eða styrkja núverandi kerfi og leggja það alla leið yfir í hérna Ófeigsfjörðin. Og þetta náttúrulega kannski svona mislustu byggðalega séð skynsamlegasta leiðin. Og það á að gera þetta, Orkubú Vestfjörða hefur á áætlun að setja hérna þriggja fasa rafmagn og styrkja þetta kerfi hérna. En það býður og væntanlega eru önnur landsvæði sem eru fjölmennari svona framar á listanum. En Orkubú Vestfjörða myndi væntanlega taka þátt í hluta kostnaðan við að gera þetta eða virkjunaðalinn vildi nota þessa leið til að fá rafmagn á framkvæmdatíma.
Og ef að Hvalárvirkjunin kæmi, þá væri komin tvöföld tenging við Breiðafjörð og innst í Ísafjörðardjúpi ef að tengipunkturinn þar er tengdur við núverandi kerfi. Og Hólmavík, hún var eiginlega komin með sko þrefalt kerfi. Það mætti skera á tvær línur og samt væri rafmagn. Og þrír fjórðu af vesturlínu væru konar með tvöfaldri tengingu. Svona 120 km af 160. En þetta leiðir ekki sjálfkrafa af sér tvöföldun tengingarnar til þessara eiginlegu vestfjarða. Og sem sagt ef við lítum á þetta hér, þetta svæði hérna væri komið með einlega þrefalda tengingu. Þá ef það væri þessi lína frá virkjuninu hérna yfir, það ein leið. Ein leiðin hér, hérna strengur og svo þriðja leiðin núverandi Hólmavíkurlína. Já, hún hérna ekki stöðar. Og Reykhólar og þetta svæði hérna hafa verið komið með tvöfalda tengingu og þetta svæði hérna hafa verið líka komið svona tvöfalda eða þrefalda tengingu. En ekki þetta hér. Nú ef að virkjunum verið gerð, það áformað að hún hérna framleiði svona að meðaltali 36 megavött og hérna ég bara að setja jafna 36 megavatta framleiðslu á þessa virkjun. Það verður náttúrulega ekki þannig, það verður mismunandi framleitt eitthvað eftir árstíðum, en þetta gefur samt einhverja mynd. Og þá þetta rennslið eftir vesturlínu til vesturs. En nú eru konar hérna mínustölur sem þýðir það að rennslið ekki lengur til vesturs, það til austurs. Og þá Vestfjarðarkjálkinn, hann orðinn ekki þiggjandi raforku, hann farinn að gefa raforku. Hann er orðinn útflytjandi á raforku. En við sjáum samt hérna að hérna yfir sumartíman, þegar það lítið að vera að hitta hús, að þá mikið að rafmagni flutt í burtu. En svo yfir veturinn, að þá, já eins og var bara hérna, fyrir hluta síðasta vetrar, að þá samt ekki að renna frá vestfjörðum nema kannski svona einhver 5-10 megavatt. Þá eru vestfjörðir að taka þessu orku meir og minna sjálfir, bara í húsitun og sína notkun niður í veturinn. En hvað þyrfti til viðbótar til þess að þessir eiginlegu vestfjörðir fengju tvöfalda tengingu? Og besta lausnin á því, og ég set hérna svona besta í gæsalappir, það má rökraða hvað best, að það væri svona umþabil 60 km lína yfirbót, 132 eða 66 kV frá botni Ísafjarðardjúps til Ísafjarðar eða Breiðadals. Og það svona kannski, ég ætla að henda hérna fram bara svona einni hugmynd að leið, en það náttúrulega alls konar leiðir og ég hef ekki hugmynd hvort þetta besta leiðin. Og það líka aðrar tengingar sem myndu virka eins og hérna tvöfalda bara línuna frá Kollafirði þar sem hún tengist þarna inn á Breiðafjörðin nýja línan og til Mjólkár eða fara með línur Ísafjarðar djúpi og beint yfir í Mjólká eða eitthvað slíkt, það eru fleiri leiðir. Og þessi 60 km þeir myndu kosta, svona ef maður notar þessa tölu hérna sem nú svona einhver þunnelbuttaregla, en ég veit ekki hvort þetta yrði dýrara eða ódýrara, líklega frekar dýrara, en ef við notum þetta 40 milljónir á kílómetra fyrir svona línu, þá myndi þessi lína kosta svona 2,4 milljóna. Og það sem ég sem sagt að tala þá er tenging hérna á milli. Frá Ísafjarðardjúpi og inn á Ísafjörð. Og eins og ég sagði, það má hugsa sér eitthvað annað héðan og það nógum komin hérna í Breiðadal. Og ef að þessi lína gerð, þá þarf ekki lengur að eyða peningum í að styrki eitthvað hérna á milli. Þá má nota sem sagt fjármagnum sem færi þetta upp í þennan kostnaði að gera þetta hér. En ef við ætluðum að tvöfalda allt saman, þá þyrftum við samt sem áður að gera þessa svona fyrirhugðu styrkingu hérna milli Tálknafjarðar og Mjólkárvirkjunar. Og þarna væri við eiginlega komið með sko tvöfalda tengingu bara á allan Vestfjarðarkjálkan nánast. Það mætti skera sundur hérna eina línu og það yrði engin vandamál.
meðan virkjunin að framlega. Samantekið, Hvalárvirkjun mun verða til þess að Strandir og Reykhólahreppur munu fá tvöfaldatengingu og Strandir til dæmis það sem verður eiginlega þreföldtenging og þar eru dísilstöðar á Hólmavík, það er dísilstöð í Drangsnesi og það er dísilstöð á Reykjanesi. Dísilstöðarnar á Hólmavík og Reykjanesi þyrftu væntanlega ekkert vera það lengur og mætti bara taka það niður og flytja þær eitthvað annað það sem meiri þörf er fyrir þeim. Árneshreppur, hann myndi fá þriggja fasa rafmagn og tvöfaldatengingu og hann er bara með eins fasa rafmagn núna sem skapar vandamál þar. Og síðan mun þessi virkjun gera það verkum að það verður svona loka skrefið að tvöfaldasa allar tengingar á Vestfjörðum. Það verður miklu auðveldara og þetta verður fyrst og fremst orðið bara eitt skref sem er eftir. En við getum líka spurt sko tvöfaldu tenginga án Hvalárvirkjunar. Hvað þyrfti að gera til að tvöfalda þetta allt saman ef að þessi virkjun verður ekki gerð? Né aðrar virkjanir í Ísafjarðardjúpi. Það eru fleiri virkjunar kostir þar sem hérna verða væntanlega skoðaðir í framhaldi því ef að Hvalárvirkjun verður gerð því að þá er auðveldara að tengja þær. Og hvað kostaði það að tvöfalda án þess að gera þessa virkjun? Þá væntanlega þyrftum við, ef við ætlum að tvöfalda tenginguna, að fara með línu hérna úr Hrútafjarðarbotni og hérna norður allar strandir og inn í djúp og svo þessa línu hérna yfir sem er áætluð ef að verkjunin verður gerð. Ef við myndum gera þetta, þá erum við komin með svona svipa raforkuöryggi eins og við myndum fá með Hvalárvirkjun einn á sér. Og þá má alltaf spyrja, er það ekki alveg nóg að tvöfalda þessa línu hér? Jú, það er náttúrulega tvöföldun, en það er náttúrulega meira óöryggi að vera að láta tvær línur liggja hlið við hlið. Af hverju fara línur í sundur, það er væntanlega út af einhverjum náttúrulegum hérna atburðum, óveður eða skriða eitthvað slíkt og það er náttúrulega líkur á því að tvær færi þá í sundur eins og einmundur færi í sundur eða þær eru á sama stað. En þetta sem sagt myndi gefa okkur svona sambærilega aukningu á orkuöryggi á Vestfjarðarkjálkanum eins og Hvalárvirkjunin yrði gerð. En þessi lína, hún frá Hrútafjarðarbotni yfir Ísafjörð og hún er 120 km löng og hún myndi kosta með þessari þumalputtareglu svona 5 milljarða. Og svo þessi lína frá Kollafjörði yfir í Ísafjörðardjúp, þetta heitir Kollafjörður þarna, það sem línan kemur niður í Breiðafjörð inn á vesturlínuna. Og hún er svona 25 km og það er kostnaður kannski svona 1 milljarður. Og auk þess ef við ætlum að vera alveg sambærileg og að gera alveg sambærilega mikið eins og eiga Hvalárvirkjunin er gerð þá þyrfti líka að hringtengja Árneshreppinn. Þannig að kostnaðurinn án Hvalárvirkjunar að tvöfalda á Vestfjarðarkjálkanum er svona 7-8 milljarðar kannski og svo plús þessi lína á milli Mjólkárvirkjunar og Keldyrar í Tálknafirði. Og það myndi, sem sagt, og þá er ég ekki að taka inn í það neitt endurbætur Árneshreppi sem kosta væntanlega einhverju skala, einhverju hundruð milljónu að hugsa ég. En kostnaðurinn sem þarf að leggja í til að tvöfalda eiginlega allan kjálkan og Hvalárvirkjun væri kominn, hann væri svona 2-3 milljarðar og plús þessi sama viðbót hérna milli Mjólkár og Tálknafjarðar. Og með því myndum við líka sjálfkrafa frá miklar endurbætir Árneshreppi því að jafnvel þótt að virkjunin myndi setja bara dísilstöð til að keyra meðan framkvæmdir eru í gangi að þá hafa þeir sagt að þeir muni vilja tengja sig yfir í Árneshreppin. Og ef maður treystir þeim orðum að þá myndi Árneshreppinum fá þriggja fasa rafmagn ef virkjunin er gerð, jafnvel þótt að hún myndi ekki vera tengd strax. Þannig þetta var svona það sem ég ætlaði að segja ykkur. Takk fyrir.